Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita bergerak subuh ya bray. Mudah-mudahan air teduh, cuaca mendukung. Oke bray, ikuti terus. Semoga ada rezeki. Oke, yoi. Karena ombak di luar jadi kita lari masuk dulu. Pas baru lempar, wajah dia tarik ini. Ikan apakah? Ikan apakah saudara-saudari? Ya, kalau pari lengket betul. Sudah sambungan Pak. Ikan apakah saudara-saudari? Baru lempar. Penasaran nih. Malah Pak Haji yang penasaran ini, malah dia mau pegang. Kasih Mas. Inilah dia saudara-saudari. Wah, di belakang juga bunyi. Hiu dia merontak itu. Sambut dia saudara-saudari, ikan apakah? Mengerikan. Saudara-saudari kita lihat ya. Mas ini mengerikan katanya. Masih melawan bray. Bunyi. Kalau stick. Dia lari ke bawah perahu bray. Dia putar perahu. Masih melawan bray. Ya sudah sampai sambungan kedua. Kita ambil ikannya, dia ambil pelampungnya. Ya saudara-saudari ikan sudah mulai lelah. Ikan apakah? Gelembung. Pakai gelembung. Kemudian katrola. Ya sambungan ketiga naik. Saksikan bersama saudara-saudari. Wah sambungan keempat naik. Ternyata ikan kipas pari. Bonak sudah dibakar. Pari bray, tuh. Oke. Mengerikan. Pari. Oke, yoi. Pari. Di siang hari. Kerung-kerung besar tadi kita lewatkan bray, aduh. Real bunyi bray. Tidak, pelan-pelan saja. Putus. Dia berubah lagi, aduh. Jangan kasih kaget, nanti dia berubah lagi. Tidak tahu. Sudah samanya dulu kah? Tunas dirinya sudah. Oke, bray. Pak Haji dengan semangatnya dari tadi menunggu katanya. Awas Pak Haji. Iya bray, Pak Haji dia menyerah, tidak bisa tarik, terpaksa pakai headline manual. Oke, kita pakai manual saja ya bray. Pak Haji tidak sanggup tarik pakai reel, sanggup joran. Monster. Siap-siap dah. Belum Pak Haji, sudah dia ikut itu, dia capek. Ya saudara-saudara kita lihat ikan monster apakah lagi.
pari lagi, Bray. Oh, ini kecil. Wah, 2 kali kecil, pari. kadang sama besar. Oke, sah. Yoi. Ini mah. Bray. Bisa tarik juga, Bray. Tarikan pertama, Bray. Lumayan, Bray. Akhirnya bunyi. Si joran tua. Melengkung lagi. Melengkung lagi, Bray. Si joran tua. Ter. Dia cara goyang. Cara goyang, ternyata duri, Bray. Aduh. 1 kali naik 9, Bray. Lumayan lah. Monster, Bray. Oke. Yoi. Bray. Tarik lagi, Bray. Main lah, Bray. Panas-panas, tarik kecil-kecil. 1 kali naik 9 lagi kapan? Ya, ikan buntal, Bray. Ternyata kita dapat lagi, Bray. Ikan buntal. Oke. Yoi. Ya, Pak Haji tarik lagi, Bray, di belakang. Ikan apakah, saudara-saudari? Weh, 1 kali naik 9, Bray. Oke, yoi. Kita tarik lagi santai. Mancing santai, Bray. Bisa. Woi, lumayan, Bray. Kita dapat yang putih-putih bersisik. Yang penting bersisik, Bray. Oke. Yoi. Bray, kita mancing santai dulu. Angin kencang jadi balik dari laut. Ya, muara saja. Muara saja, Bray. Angin kencang. Subron tarik pari, Bray. Pak Haji tarik ternyata besar ini. Oke, yoi. Ya, 2 lagi 1 kali, Bray. Sudah mulai bergerak. Oke, lanjut. Yoi. Strike, Bray. Strike, Bray. Rame. Santai saja, Bray. Santai saja. Tarik. Lumayan, Bray. Oke, Bray, mancing santai saja sampai ril bunyi, Bray. Woi, Bray. Woi. Pantang pulang sebelum tarik monster, Bray. Woi. Mancing santai saja, Bray. Si joran tua memang melengkung lagi kembali. Melengkung kembali, Bray. Ikan apakah, Bray? Ternyata ikan 9. 1 kali naik 9, Bray. Kita lihat, saudara-saudari. Ya, 1 kali naik 9.
Oke. Yuk. Wah. Punya pantang menyerah. Tarik terus. Lumayan, Bray. Pantang menyerah sebelum tarik monster, Bray. Oke. Yoi. Pantang menyerah, Bray. Sebelum tarik monster. Yes. Pantang menyerah, Bray, sebelum tarik monster. Bray, ini kita mancing di sore hari. Panen kokok dulu. Tarik lagi, Bray. Bunyi. Lumayan, Bray. Dia tidak ada begitu besar kita. Campur. Dia tentu dia kuning-kuning. Iya. Tidak enak itu. Kalau yang ini boleh. Buat terus dia makan. Lumayan, Bray. Lumayan, Bray. Sore hari kita panen ini dulu. Yang penting halal. Betul. Penting halal, Bray. Oh, ternyata ikan ini. Ikan Juventus orang bilang. Juventus lagi, Bray. Oke. Yoi. Iya, setengah jam lagi. Oke, Bray, mumpung sudah sore, kita kabur dulu. Lumayan lah hasil untuk hari ini kita. Lumayan lah. Lagi sangat terhambur. Oke, sampai ketemu di video berikut. Oke,